Ҫуран ҫӳрекен ҫын ҫул-йӗр ҫинче автомобиль рульне тытса пыракан пекех яваплӑ. Йӗркене пӑснӑшӑн ӑна та административлӑ, уголовлӑ тата гражданла явап тыттарма та пултараҫҫӗ. ГИБДД ӗҫченӗсем ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑхпа тимленӗ май час-часах профилактика мероприятийӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫак рейдӑн тӗп тӗллевӗ – ҫуран ҫӳрекенсемпе ҫыхӑннӑ ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсенчен асӑрхаттарасси. Ятарлӑ акцие ыт ахальтен ирттермеҫҫӗ. Ҫуран ҫӳрекен ҫине машина пырса кӗнине пӗлтӗр 39 хутчен шута илнӗ. Ҫул-йӗр правилине ҫуран утакан хӑй пӑхӑнманни те час-часах пулкалать. Шӑпах ҫак сӑлтавпах кӑҫал 4 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 34-ӑн суранланнӑ. Ҫак инкексем хушшинчен те ҫул урлӑ каҫакан ҫынсем пулса иртнӗ инкексем шутӗнче тӑватӑ ҫыннисем вӗсем каҫхи вӑхӑтра ҫул урлӑ каҫнӑ вӑхӑтра пулса иртнӗ. Вӗсен тӗксем ҫи-пуҫ тӑхӑннӑ пулнӑ, ятарлӑ ҫӗрте, каҫман ҫӗрте пулса иртнӗ инкексем. Ҫул урлӑ каҫакансене ман питӗ асӑрхаттарса калас килет. Ҫула ятарлӑ ҫӗрте кӑна каҫмалла. Каҫнӑ чухне ҫул ҫине яланах пӑхмалла. Ҫул урлӑ каҫнӑ вӑхӑтра тимлӗ те асӑрхануллӑ пулмалла. Рейд вӑхӑтӗнчех ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑха тимлекен патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем тӑнине пӑхмасӑрах саккуна пӑсакансем пулчӗҫ. Вӗсене ятарлӑ хут ҫырса явап тыттарчӗҫ. Инспекторсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – йӗркене пӑсакансене палӑртасси. Ҫуран ҫӳрекенсене ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнма, ҫав шутра ҫутта тавӑракан элементлӑ тумтир тӑхӑнма сӗнес килет. Ҫуран ҫӳрекенсен те, руль умӗнче пыракансен те тимлӗ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Борис Андреев.